Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle robot yapıyoruz, yani süper robot yapıyoruz arkadaşlar. Burada abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Abone olursanız çok seviniriz. Hemen videoya başlayalım. İlk önce bize lazım olanlar. Biz önceden bağlamıştık bunu. Bunun ampul ve pil yatağı ve motor ve elektrik bandı, küçük bir tornavida, tüylü çubuk, 2 pil ve bir tane 2 taraflı ve makas arkadaşlar. Makas da oradaymış. Ve elektrik tornavidası. Hemen başlayalım. İlk önce 3 süpürgemizi alıyoruz. Kötü göz. Kaçmış bir arkadaşlar. Hemen bir de bu lazım. İsmini bilmediğim bir şey. Hemen bu ne? Süpürge makinemizi buraya koyuyoruz. Ve ardından sonra bunu açıyoruz. Altını hemen yerleştiriyoruz. Göstereyim arkadaşlar. Böyle bir açıyoruz hemen. Evet. Böyle açıldı. Şimdi motorunu da açıyoruz. Koyalım. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Bunu ise buraya koyuyoruz. Ve böyle oluyor. Dene istersen, çalışıyor mu? Abi. Şimdi stoplayalım. Gel bandımız, elektrik bandımız. Ve bir tane tüylü çubukmuş. En kötü gözlerimiz burada. Şimdi gözleri şu yuvarlak yerlere yapıştıracağız. Gösterelim arkadaşlar. Ya bunları da göstereyim. Şimdi hemen yapıştırmaya başlayalım. Şimdi açtık. Şimdi yapıştıralım. Böyle şimdi arkadaşlar şunu açarsak bunu açarsak arkadaşlar şimdi bu oynak gözlerimizi buraya yapıştıracağız arkadaşlar ve o bantlardan buraya bir bardak yapacağız. Şimdi açıldı. Şimdi önce bunu yapıştıralım arkadaşlar. Şimdi azıcık keselim. Alalım şu kadar.
oynak gözlerimize şöyle şöyle koyduk. Şimdi oynak gözlerimizi şöyle koyalım. Böyle dursun. Şurasını yapıştıralım. Böyle geldi. Şimdi bir bardak yapmak için şu kadar daha çok fazla daha büyük yapalım. Toplam bu kadar bir bant lazım biraz. Şimdi motorun tam ucuna yerleştirilebilecek gibi hemen koyuyoruz. Bakın tam ucu burası oluyor. Bir görmüyorsunuz. Bilmediyseniz tam şuraya ve tam buraya ve tam şuraya. Oldu arkadaşlar, şimdi taş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, burada son verelim. Tekrar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Çok hızlı oluruz. Ve görüşürüz.